7 u hte teng manai tara agyi ni, dai ni zun kaw na yu n-gun jaw ai nu wa ni yawng hpe shayi sha dum daw Zai Hpring Ing hkungga taw ta nngai law. Shayi sha gaw Indiana buga hpung kaw na re, ya shayi sha shagrai na ja chyum ga gaw, Yawhan a shagun tsat ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 7 kaw na 10 du hkra re. Tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga, tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa kaja ai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw, Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga mali ga nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a yubak a matu mara gawng malai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw, tsawra ai lam madung rai nga ai. Nu wa ni e, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai hte, anhte hpe grai nan tsawra nga ai majaw, anhte mung shada da tsawra nga ga law, grai chyeju kaba sai.